Nagugupit kay tito ko. Flying Venus. Lester, saan nagugupit? Anong nagugupit, Lester? Hindi naman makita kasi Flying Bee. Basta Flying Bee. Doon yung daan, Inaradumpay. Inartakapakaba, RJ. Hila uno. To, tito ko yon. Lester. Hello, Justin Chris. Ganda pakinggan yun. Hindi ko alam yun. Hello, Evangelista. Shout out. Hello, Dumpay 21. Narika Dumpay. Malina. Hello po sa kamag-anak ni Kuya JR. Hindi po pwede. Google Map nyo. Oo, Google Map nyo. Kapinsan ta ka ni Manaya. Akin ay. Paano to? Hello, Nestor. Shout out. Hindi yan nunal, guys. Yan o, pimple patch yan. Hello, Carlo. Hello, Nardski. Hello, Richie. Anong tarantadong Denver? Ano yung IP? Meron? Silipin mo din ha. Kasumpay lang din ako, Lester. Inaradumpay, Lester. Hindi yan nun na. Lang kukulit nyo. Samit mo, Walker. Grabe ba? Hello, Joby. Hello, okay lang ikaw. Hello, Albert. May bata. Kalabitin mo. Hello, Grace. Maligaya. Do I know you? Hello, Buloy. Shout out. Lambing nga. Saglit din. And kasaglit sa live. Inuutosan mo ako. Sige, mag-send ka muna. Hello, Nick. Hello, Okinayo. Baladay Tano. Hello, Jesus. Hello, Wakerga. Magangganan talaga. Salamat, Kuya Allen. Hello, Carl. O-save. Dito, may o-save dito sa amin. Send ka muna. Baunin na, Pinayo. Salamat, Maria. Hello, Giraffe. Hindi po. Wala po akong lahi, Saan ka sa Dumpay? Samahan mo ko dito. Saan? Hello, Rodel. Tap niyo yung live ko. Tap and share. Ano yun? Kuya Rodel. Hello, Miwa Kasumi. Hello, Kath. Hello, Romeline. Yes po. Kanta ka muna. Set ka muna, gift. Hello, Simon. Hello, Angel Sky. Hello, Christopher. Hello, future child. Nice po, beautiful. Thank you, Kuya Mike. Hello, Chris John. Hello, Mark. Hello, Simon. Oo, pagkasyahin mo, Troy. Hindi po. Hello, Donnie. Hello, Sir Besos. Hello, Julius. Hello, Bernice. Hello, guys. Hello, Joey. Hello, Julius. Wala po. Hello, Grace. Hello, Oliver. Hello, Dika. Hello, Bernard. 21. Mas maganda kapag walang